Lia hirak ne'e hato'o husi Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa, ba jornalista sira kinta semana ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika. Faustino da Costa hateten, durante implementasaun estadu emerjénsia, Forsa Seguransa no Defeza konsege kaptura membru Persaudaraan Setia Hati Ternate ka PSHT hamutuk 200 resin iha fronteira, ne'ebé tama sai ilegál iha fronteira hodi bá hasa'e sintu iha Atambua, Indonézia. Ema sira-ne'e hatama hodi kumpre kuarentena. Kazu agora tren liu maka fronteira. Ne'ebé aproveita ita-boot sira katak iha inísiu semana ida-ne'e mós tenke kontrola liu katak PNTL iha estadu emerjénsia ne'e kaer membru ne'ebé bá sa'e sabu ka arte marsiais liuliu la'ós ita atu jeneraliza, mas ida PSHT ne'e halo kapturasaun ne'e 290 pessoas. 290. Ne'ebé ita kaer iha tempu estadu emerjénsia ne'e, maioria iha kuarentena. Atu prevene ema lori COVID-19 tama Timor-Leste, Komandu PNTL koloka membru Unidade Polísia Marítima hodi kontrola tasi área Likisá to'o Batugade. Iha fronteira rai-maran ninian, líder másimu instituisaun PNTL ne'e koloka tan membru Unidade Polísia Espesiál hodi reforsa polísia unidade patrullamentu iha fronteira. Napoleão Xavier, Aniceto Leite, GMN.